Bang, ikut bang. Saya nggak punya apa-apa, Bang. Saya nggak punya duit. Saya minta duit sama lu sih. Abang rampok kan? Dulu. Nah, sekarang? Lah kagak. Lu mau ngapain sih minta saya? Gua minta tolong. Tolong apaan? Ajarin gua ngaji. Ya ilah, gua udah gede masih tolol aja. Ya ilah. Jangan kuat-kuat ngomongnya. Emang apa sih? Malu gua didengar. Eh, mau ngaji mang pakai malu segala. Ya ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, Alif, ba, ba. Ini setel nih. Apa nih, Mang? Sa. Itu ta abis ba. Sa ini. Itu ta. Sa. Ngapa jadi galakan lu sih yang gua ajarin? Ya ilah. Lapar banget nih gua. Makan dulu nya. Yaudah, yuk, yuk. Nah, gua palin nih, gua palin. Gua ambil kerupuk dulu ya. Ya, Habisin. Sot. Habisin. Sot. Ngapa jadi sot sih? Sot, do, to, yo. Bukan belajar ngaji, maksudnya habisin makanannya.